Sapaatip akunnerani uani illermut ilanngussimasatta ilaat maanna takoqqissinnaavasi, isiginnaarluarisi. Poul Møller Heinrich, nammineq qanoq oqaluttuassaqarpit? Ilisaritissaguit qanoq oqaluttuassavit? Poul Møller Heinrichimik ateqarpunga. Tamaani Nuummi Allorfik Sermersuumi aqutsisuuvunga katsorsaasuullungalu. Ueqarpunga. Ukiut tallimanngorsioqqammerpagut, aamma nuanneqaaq alutornaqaaq taanna angullugu. Nivinnguaq Egede, taava illit ilisaritissaguit imminut qanoq oqaluttuarisinnaavit? Nivinnguaq Egedemik ateqarpunga, Maniitsumi inunngorpunga, 2004-mi maanga nuullunga. Meeraqarpunga nammineq pigisanni marluk, kisianni aapparma uima meeraq ilanngullugit tallimaapput panissiarpullu. Namminersortuuvunga, ukiut sisamanngussavakka. Imerajuttuuvunga kisianni ukiut qulinngulerpakka atuisuunanga. Qanoq ippa atuisuujunnaarluni? Nuann' oqippoq. Sooq nakkarfeqartarpunga kisianni eqqaamajuaannarpara susoqarnera. Ja. Aa. Siornatigut ila imigassartorsimalluta silaarukkaangat eqqaamaneq ajorparput susoqarnera. Taava massakkut qaatusimaannaavillunga, nammineq iliuutsikka nalunagit iluarsuataarpoq. Nuannissaaq. Aa. Piniina Hansen, imminut ilisaritissaguit, Bernhardsen utoqqatserpunga. Imminut ilisaritissaguit qanoq oqaluttuassavit? Uanga Piniina Bernhardsenimik ateqarpunga, Pini. Uummannarmiuuvunga. Imerajuttuuvunga. 2020-mi katsorsartippunga. Taava massakkut ukiut pingasut tungaanut ingerlavunga imigassartornanga. Nuannerpa? Iluaq. Aa. Ugguanngilatit? Aa. Ja. Ingerlaqqilaartinnata, Pouli, Allorfimmi sulissagaanni suummi taava piumasaqaataappat? Qaffasissumik ilinniarnissaaq piumasaqaatigisarparput. Uani inunnik sullissinissamut kajumissuseqarnissaq aamma taanna iluaqutaaginnartarpoq. Uani. Qaffasissumik ilinniarsimaneq suusinnaappat? GU naammassinissaa una aamma socialpædagogiusinnaapput, inunnik sullissinissamut tulluartut ilinniagaq taanna tunuliaqutiginissaa piumasaqaatigineqartarpoq. Torrassuaq, uterfigissavassi, oqaloqatigiissaagut annertunerujussuarmik erniinnaq. Massakkut Qaqortumut nuulaassagatta. Tassa ukiut 21-rujussuit matuma siorna imigassartorunnaarnissamik katsorsartissimasoq Qaqortumi illuanut pulaarlugu katsorsartissimanera inuuneralu pillugu paasiniaavugut. Sunaluunniit inuunermi aallartiffeqartarpoq. Soorlu. Tamannalu aamma Paneeraq Carlsenimut atuuppoq. Eqqaamalluinnaqqissaarpara apersortikkama ulloq taanna. Ulloq taanna immiaqarterpunga ataasiinngikkunik marluk. Tassa siulleq imernera. Paneeraq Carlsen 1975-imi imertaleqqaarpiarnini taamak eqqaamavaa. Taassumalu kingorna imigassamik atuinini ingerlatiinnarpaa. Imerajuttuuneq ilisimasaqarfigilluinnaqqissaarpara. Taava 1900-kkunni eqqaamalluinnaqqissaarpara taamanikkut uiga marluulluta imertukuluuvugut. Taava tusakannernikuuara taamanikkut. Taava aamma atuakka marsertarlugit. Kisianni ima ittarlunga naa uanga qanoq aamma imerajuttuusinnaavunga. Taamatut imaatertarnikuuvunga. Ja. Paneeraq Carlsen siullermik 2000-imi Nuummi qaqiffimmi katsorsarteqqaarpoq. Qaammalli ataaseq qaangiummat imigassamut nakkaateqqippoq. Suliffinili annaasussanngoramiuk aappassaanik qaqiffimmik katsorsarteqqippoq. Maannali ukiuni 21-ni qaatusimanini qujamasuutigineraa inuttaanut apeqqutigaara. Ila, ullumikkut qujamasussuaqissaartarpunga. Aamma qujasaqaanga taamanikkut qaqiffeqarmat. Aamma uannuunaanngitsoq kisianni aamma paninnut, massakkut uinnut. Taakkua iluaqutaasorujorujorujussuupput aamma uannut qujamasunnartaqaat. Ja. Katsorsartittarneq eqqaaneqaraangat paquminartutut qangaanerusoq eqqaaneqartarpoq. Tamannalu aamma Paneeqqap aallaqqaammut paqumigeqqaarsimavaa. Eqqaamalluinnaqqissaarpara taamanikkut katsorsartitsissanngorama ilaalaat qanoq oqassuunga. Kannginnaqaaq, inuup paasissavaa katsorsartissimasunga. Immaqaluunniit katsorsartikkiartulersunga. Ilumut paquminartukuluuvoq taamanikkut. Ullumikkut paquminartutut oqaatigisinnaanngilara pissutigalugu uanga inuunipalaaq, inuunerinikuusara amiilaarnartoq taamani oqarsinnaagaanni, orniginngilluinnaqqissaaratta taamaammat, ja, paquminartuunngilaq ullumikkut qaatusimaneq qanoq inuunermik iluaqutaatigisoq. Paneeraq maanna 61-inik ukioqarpoq, imerunnaarsimanini qujamasuutigaa, imerunnaarusutunullu kaammattuutissaqarpoq. Uanga ugguanngisaannarpunga katsorsartissimagama. Taava aamma soorlu qanigisannut utoqqatsersinnaaneq. Naak ukiorparujussuit 21 uannut amerlasuukuluupput. Ukiut 21 qaatusimagaluarlunga ullumikkut utoqqatsersinnaaneq. Uiga immaqaluunniit paniga arlaatigut nuanninngitsumik oqarfigisimagakkit. Utoqqatsersinnaaneq ullumikkut pigigakku. Taamaammat taakkortaannaat isigalugit inuit allat katsorsartikkusuttut takannakulooq aamma ima ugguarnavianngillat inuunermik pilluarnarnerpaamik imminermik angisoorujussuarmik tunissappat taassuminnga. Ii, altså, Paneeraq Carlsenimut qujavugut. Ilumut inuuneq imigassartaqanngitsoq imerajuttumut tassa pilluarnartuusoq. Aammaasiit uppernarseqqipparput. Tassa Paneeraq Carlsenip oqaatigaa katsorsartissimanini nammineq qujamasuutigalugu ilaatigullu namminermisulli alloriaqqinnissaminnik eqqarsaateqartunut utoqqatsersinnaanngorsimanini ataasiarnagu taallugu ila. Paneeqqap oqaluttuaa ilisarisaqarfigaassiuk? Nivinnguaq. Ja. Taanna inuunipalaamiinneq assortoraanni ilumut imerajuttuulluni. Imerajuttuuneq alligaluttuinnaq, inuunipalaaq alligaluttuinnaq. Taanna oqaasii ilisarnartorujussuupput. Taavalu massakkumut qujamasuutigalugu. Uanga aamma massakkumut qujamasuttarpunga, nakkaqqinnikuunnginnama. Ilisarnartorujussuuvoq inuunerata ingerlariaasia, atuisuuffik atuisuujunnaarfillu. Aappi. Piini illit ilisarisaqarpit? Paneeqqap oqaluttuaani. Ja. Imerajuttuunerup ullui qanoq taassavamut. Soorlu. Taakkua siakilimiissimaneq inuunipalaami. Ila ajorsigaluttuinnarluni, ajorsigaluttuinnarluni. Taava massakkumut sanilliullugu inuunerisaq qanoq qujamasutsiginerluni killiffimmi tassaniilluni peqqissimissutissaqarnani. Qanormi avatangiisivit ilaquttavit qanittunniittut aamma malugisimassavaat imerunnaartutit? Aa. Malugeqaat. Qujassutissaqarfigeqaakka avatangiisikka. Aappi. Tapersersortit annerpaartaat taakkua. Aap. Nivinnguaq illit aamma malugisimassavaat ilavit? Joo. Sungiunniaqqaarnikuuarput ilaa uanga weekendinngortorlu tammartarama. Taava sungiunniaqqaarnikuuarput weekendimi Ilaquttakka ilaginissaat. Takkuttarnera. Uannut imaluunniit ilaquttannut nalinginnaasuunikuuvoq weekendi ilaginagit. Imaluunniit sisamanngornerminngaanniit marlunngornerluunniit taava takoqqillugit. Malunnartorujussuuvoq aamma taanna allannguiniarnermut tapertaavoq. Tapersersorsuarpaanga, ammaffigiuaannarpaanga, ataqqissaaratta ilaqutariiulluta. Taava sunniuteqarujussuarnikuuvoq aamma ilaquttannut. Poul, tassa inuit katsorsartikkusuttut nakorsamik oqaloqateqariarlutik. Toqqaannartumik innersuunneqarsinnaanngorput allorfimmut katsorsartinnissamut. Sutigut taanna toqqaannarsinnaalerneq iluaqutissaqarpa? Uani aallartingajalerpoq taanna, nakorsiarnermi toqqaannartumik innersuunneqarsinnaanissaq katsorsartinnissamut. Siornatigut uani oqaannarsinnaasarput pisariaqartitsiguit allorfimmut saaffiginnissinnaavutit. Kisianni taanna nutaaq atulertussaq una innuttaasoq aperisinnaavaat pisariaqartitsiguit sianeqqusinnaavagut ilinnut. Taamannak toqqaannartumik saaffiginnissinnaaneq atuutilernerani aamma sullissineq sukkanerusumik aallartinnissaa anguniarneqarpoq tassani. Inuiaqatigiinninngaanniit katsorsartinnissamut aqqut sivikinnerunissaa piniarlugu. Imaattoq. Taamatut pisariaqartitsisut ilumut nakorsiartarpat? Ja. Ja. Naatsumik oqaatigissagaanni, ja. Nakorsiartarput. Ja. Tassa pinngitsuuisinnaajunnaarnermi uani atuisimagaanni piffimmi sivisuumi taava arlaatigut kingunerluutinik peqartaramik ikiagunnerit, inuup marlunnerit, sininniajulernerit tamakku arlaat. Nakorsiarsinnaasarput ikioqqiartorlutik. Immaqaluunniit allat peqqutigalugu nakorsiarsimasinnaapput. Taava nakorsaminngaanniit takuneqarsinnaalluni imigassamik imaluunniit ikiaroornartumik atuisuusoq pisariaqartitsinersorlu katsorsartinnissaminnut aperineqarsinnaalluni. Ilisimasaqarfigaasiuk soorlu sumut killissimagaanni nakorsiartoqartarpa? Imaluunniit sumut killissimagaanni allorfimmut saaffiginnittoqartarpa? Inummiit inummut assigiinngitsorujussuupput, uani malunnartarpoq naqqinniffissaq anguneqaraangat arlallit saaffiginnissinnaasarput aatsaat. Ikiorneqarnissamik ujartuisut kiisami pisariaqartitsillutik malugineqaleraangami inumminngaanniit imaluunniit qanigisaminngaanniit sullissisuminngaanniilluunniit imaluunniit suleqatiminngaanniit. Tassanngaanniit inuk imminut qiviarsinnaalertarpoq pisariaqartitsivunga, ikiorneqartariaqarpunga. Una pinngitsuuisinnaajunnaarnera qaangissagukku. Taava tassa oqarputit nakorsiartoqartartoq. Suleqatigiippisi peqqinnissaqarfillu imaluunniit qanoruna isuma taanna nutaaq pinngorsimasoq? Tassa nukittorsarparput una peqqinnissaqarfillu suleqatigiinnerput. Oqinnerusumik immitsinnut innersuuffigisinnaanissarput taanna ujartoratsigu. Inuit sullitagut aamma imaassinnaagami arlaannik isumaliortaatsimikkut artorsaateqartut, nappaateqartut soorlu depression, aliatsaqqanerit annilaanganerilluunniit sakkortuut tamakkua. Sanileriisillugit imaluunniit ataatsikkut katsorsarneqarnissaat tassani pisariaqarami. Una pinngitsuuisinnaajunnaarneq katsorsarneqarnerani saniatigut una aamma artorsaatigineqartoq peqqissarneqarnissaa ingerlanneqarniassammat. Ajunngitsumik angusaqassagaanni. Pinngitsuuisinnaajunnaarneq qaangerneqassappat arlaatigut aamma allanik suliamik ingerlasoqartariaqarami. Nivi Piinilu, ilissi sumut killikkassi imerunnaarnissamut aalajangerpisi? Uanga siullermik ukiup ataatsip ingerlanerani imminut piareersarujoorpunga usorullunga inuusuttoqatikka imigassamik atuijunnaartut takusinnaaleriartorakkit. Taava taanna soorlu uanga aamma taamatut inoorusullunga. Kingusiatigut soorlu silaarunnerit killissara nalulerlugu. Aap. Taava tassunga killikkiartuaarlunga imaaleeraluttuinnarnikuuvunga uanga katsorsartikkusuppunga. Tassa ilumoorutigivillugu usoruinnarneq pinnagu kisianni misigigavit. Aap. Aamma takusinnaagakku imigassartaqanngitsumik inuuneqarluni soorlu ila peqqinnarnerusumik inuuneq soorlu taattorinnerulluni. Soorlu. Suna tamarmi soorlu ajunngitsoq. Qanoq nassuiassanerpara. Aap, ja. Paasinarpoq. Ja. Nivinnguaq, illit killiffiit suusimava oqaravit tassa uanga tassa? Imerunnaarniarpoq. Immaqa apeqqut akiuminarneruvoq suna aqqusaanngilliuk. Aap. Ja. Aqqusaagarpassuaqarpunga. Ja. Siullermik imigassartuleqqaarama taamarsuaq imerneq ajorpunga. Taava ajornerpaaffigivara sisamanngornermi sapaammi imertarneq. Sumi tamaani artulernerit, inunnut oorineq atorniaqattaarneq akissaqarniassagama, salluliornerit, nalligeqqusaarnerit, ila, imminut nallinnertutut inissivillunga. Immaqa una unamminarnerpaavoq imminut soqutiginanga sumi tamaani artulernerit. Tassunga kingullermik imerama imerniartarfimmut artuleqqaariarlunga iterama nangeqqillunga. Soorlu tamakku paquminartut imaluunniit killera aqussinnaanngivissorlugu aqqusaagaqarujussuarpunga imerfiga kingullerpaaq. Kingullerpaat arlallit. Aap. Ullumimut suli eqqaasarpigit? Imerusuunerneq ajorpit? Immaqa massakkuunngitsoq, kisianni immaqa qasuffinni imaluunniit hyggeaften unnuk eqqissilluni atorlugu. Kisianni qujanartumik massakkut amerligaluttuinnarami imigassat aanngajaarniutitaqanngitsut. Soorlu vinnisorujoorneq imaluunniit. Kisianni naa takorloorsinnaanngilara imileqqinnissaq. Aap. Massakkut. Katsorsaariaatsit assigiinngitsuupput, Allorfik, ilissi katsorsaariaaseqarpusi, katsorsaaveqarpugut aamma allatut katsorsaasartut. Allorfimmi qanorpiaq iliortarpisi? Allorfimmi aallaqqaataata tungaani kajumissuseq misissorneqartarpoq. Aanngajaarniutimik pinngitsuuisinnaajunnaarneq qaangerniarnerani sumi inissisimanera misissorujoorlugu. Atuiunnaarusunnera, namminerminngaanneernersoq misissortarparput, inuttaaninngaanneernersoq. Tassanngaanniit ujartortarparput suna illerpiaq katsorsartittussaq pisariaqartippiuk. Katsorsartinnissat una ingerlaarnerani suna uagut tunniussinnaavarput. Taava tassanngaanniit kognitiv adfærdsterapi, tassa isumaliortaatikkut iliuuserisartakkakkullu allannguiniarneq tunngavigisarparput. Taanna katsorsartinnermi 20 missaanni, oqaloqatiginninnerit 20 missaanni ingerlanneqartarluni. Arlaannik naaggaaraqarsimavisi? Naamik. Naamik. Oqaloqatiginninnerit pisariaqartut, uatsinnut tulluanngikkaluarpataluunniit tigusarpagut. Pisariaqartitai ujartorlugit kimut innersuussinnaavarput sumut ingerlaguni tulluarnerussuaq ujartulaarlugu. Aap. Tassa imigassaasariaqanngilaq. Imigassaq pillugu katsorsartinnissaq taannaasariaqanngilaq. Imigassaq, hashi, aanngajaarniutillit taakkua katsorsartarpagut taavalu aningaasanoornermik annertuumik pinngitsuuisinnaajunnaarnikut aamma uatsinni ingerlasarput. Aap. Kikkut saaffiginninnerusarpat, angutit, arnat, imaluunniit qassinik ukiullit? Agguaqatigiissillugu kisitsisaatigut kingulliit maluginiassagaanni arnat amerlanerulaarput. Taakkua 59 procentit missaanniipput Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Taava angutitai 41 procentiullutik. Ukiui maannakkut malunnarpoq aamma inuusussiartorput saaffiginnittartut. Ja, soormitaava? Soorlu aamma Piinikkut, Nivinnguakkut. Ja. Inuusutsigalutik aajuna Nivinnguaq. Ukiut qulersuit, ilaa, ukiullu marluk, taama inuusutsigisut. Soormitaava? Qangaanerusoq ilumoorpunga amerlanerit utoqqaanerulaartaraluaramik, ilaa. Inooriaaserput allanngoriartortoq malunnaateqarpoq inuiaqatigiinni. Saqqummernissaq ajornartorsiuteqarluni. Inuunermi peqqinnarnerusumik ingerlariaqqinnissamut piumasaqarluni ilisimasaqarneq taanna malunnaateqartoq maluginiarparput. Paquminarnera ulorianarnerpaajunnaarsimavoq. Katsorsartikkusuppunga, inuuneq ingerlaqqikkusuppunga atuisuunanga. Ilissi aamma sapeeqaasi, ilaa, paquminartutut soorlu aamma Paneeraq Carlsenip oqaluttuarigaa. Taamanerujussuaq ukiut 21 matuma siornatigut qanoq kanngusussimatigaluni. Paquminartut tamakkua eqqartussallugit inuiaqatigiinni pisimapput. Ilissi qanoq malugaassiuk massakkut? Massakkut amerlatsikkiartorput uanga nalunngisanni inuusuttut namminneq oqariartuuteqartalernerat. Siornatigut assersuutigalugu immaqa anaanakkugut, aanaakkugut misigissuseqisuunngillat uagutsitulli. Taava massakkut inuppassuarnik atugaaleqaluttuinnarpoq uangaana qanoq ittunga. Uangaana suna anguniariga avatangiisikka pinnagit. Aap. Taava taamaasilluni uanganngoraluttuinnarneq alliartortillugu inuusussigaluttuinnarput. Taava generationi immaqa nikikkiartornera aamma. Aap. Ilumoortumik paquminarami aallarteqqaarluni kanngunaruloorpoq katsorsartilluni. Kisianni immaqa nassuerutigigaanni suna ajornartorsiutiginerlugu paquminarnera katakkiartortarpoq. Aap. Illit aamma taamatut misigaajuk, Piini? Taamarsuunngilaq uanga. Imatut soorlu paqumigerujussuanngilara una allorfimmiissimanera. Tulluusimaarutigisarpara taanna aqqut. Torrassuaq, aappi, ja. Torrarsimagakku. Soorlu imatut nakkarniinnarnanga ammut ikiortissarsiorsimagama. Aap. Qujamasuutigisarpara taanna aqqut toqqarsimagakku. Ilaatigut aamma eqqartorneqartarpoq imerajuttut, imerajuttuni peroriartorsimasut aamma ingerlateqqittaraat. Ila angajoqqaakka imertarmata aamma tassa taamatut nangiinnapajaarlugu pisut. Suli nunatsinni tamanna takussaanerluni, Poul? Malunnartarpoq. Aamma uani inuusuttut saaffiginnittartut peroriartortut atuiffiusumi malunnartarpoq. Uani ingerlatitseqqinnginnissaq anguniarlugu katsorsartinneq aallartikkusuttarpaat. Tassa maani killeqassooq, imaassinnaavoq meerartaalersut. Meeqqaminnut nuannersumik kusanartumik takutitserusullutik peqqinnartumik inuunissaq taanna anguniarlugu. Peroriartorsimaneq aamma taanna sunniuteqartorujussuusarpoq ulluinnarmi. Nassataqarsinnaasaratta tamatta peroriartornitsinninngaanniit ullumikkut suli sunniuteqartunik. Nå. Ilissi tamanna misigaassiuk, Nivinnguaq? Uanga angajoqqaakka atuisuunngillat. Ataataga iminngisaannartuuvoq, ussiinngisaannartuuvoq. Anaanaga ukiumut kisissaappoq qasseriarluni imersimanera. Kisianni aatakkukka taakku jo atuisuupput. Aap. Uanga perunngilanga imigassartorfiusumi. Aap. Soqutiginaq aappaatigut. Ja. Ila, ja. Taava ikinngutitit immaqa malerusaaginnarsimassavat taamani? Naa, immaqa Nammineq uanga ajornartorsiuteqarama. Taavalu ajornanngitsuararsuuvoq ikinngutinik taakkununnga pulanissaq. Immaqaluunniit imerajoqatinik ikinngutitaartornissaq. Ajornarnerpaavoq taakkunani aninissaq. Kisimiittutut misiginartorujussuuvoq. Taavalu imissaariarama alarpaannga imaluunniit attavigissaarpaannga taanna apeqqut. Aap. Kisianni nammineq akisussaaffik tigugaanni, inuunermut akisussaaffik, soorlu katsorsartilerama uanga aalajangernikuuvunga, naa, inersimasuuvunga. Angajoqqaakka pisuutiinnarukkit, suliffiga pisuutiinnarukkit alloriarnavianngilanga. Uanga akisussaaffik tigusariaqarpara, angajoqqaama oqarfiginngilaannga imerajuttuussasunga. Ila, soorlu taakkua. Aap. Imminut eqqaasittuarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq. Uangaana inuuneq aqukkiga allat aqunngilaannga. Taamaammat pisuutitassaqanngilanga imerajuttuuninnik. Alloriassagaanni akisussaaffik nammineq tigusariaqarpoq. Massakkumut inuuneq, qanoruna atoriga, sunaana peqqinnarnerussasoq, sunaana ajornartorsiutigiga, ila ajornartorsiutigut tamatta assigiinneq ajoramik. Tunngavigut assigiinneq ajorput, suna imerajuttuussutigineripput. Kisianni nassaarigaanni, nassuerutigigaannilu, alloriarnissaq tullia oqinnerulertarpoq. Joo. Pini illit siuaasanni immaqa ilaquttatit unnerluutiginngikkaluarlugit kisianni eqqanni alliartorninni malitassaqarsimavit imertunik? Ja, angajoqqaakka imerajuttuupput. Aap. Taava tassa illit. Ja. Killilerpat. Ja. Ja. Soorlu uanga aamma taamatut inissisimagama uanga imatut uanga taakku inuuneranniinngilanga, uanga nammineq inuuneqarpunga. Soorlu taanna takusinnaasassarput amerlasuutigut soorlu angajoqqaanik pisuutitsinerit taakkua imerajummata uanga aamma taamaappunga. Kisianni taanna imminut nassuerutigisinnaanissaq soorlu inuunerup aquutaa illit paarivat. Aap. Qanoq isumaqarpisi ilissi allorfimmut massakkut pisariinnerusumik isersinnaanngorneq ilaa? Ilissi atuisimasutut qanoq isumaqarpisi? Pisariillisaaneq iluassava? Soorunami iluassooq. Aa. Immaqa ilaa imerajuttuulluni ikiortissarsioraanni, nukippassuit atortarpagut nassuerutiginninniarneq siulleq. Imerajuttuuvunga ikiortariaqarpunga. Taava taamanikkut assersuutigalugu katsorsaavimmik saaffiginnikkama ima ulikkaaqqavugut. Taava ajuallarujussuarlunga nukippassuit atornikuugakkit. Joo. Taava oqarpunga, nå, ataasinngornermi inissaqanngikkuma qinnuteqaatiga piiginnarsiuk. Sianerput. Nå, iserniarit, ataasinngornermi takkutiinnassaatit. Taava taakkua eqqarsaatigalugit nassuerutiginninneq siulleq ikiortariaqarpunga ajornannginnerulissaaq nakorsaq aqqutigalugit. Ilumoorpoq, misigissutsigut timitsinnut aamma torartartuugami tassami nappaateqarnerusinnaavugut misigissutsigut aallaavigalugit taavalu depressioni. Imaanngitsoq imerajuttut kisimi depressionertartoq kisianni ulluinnarni atugaasorujussuuvoq taanna. Taavalu nakorsarpassuit piffissaqarneq ajorput innersuussisinnaanera taanna. Isumaqarpunga amerlasuutigut iluaqutaajumaartoq. Imerajuttunuinnaanngitsoq kisianni aamma oqaloqatiginninnissamut pisariaqartitsisunut neriuppunga oqinnerulerumaartoq. Qujanassusia. Ukiumi nutaamik uani 2023-mi Allorfik pilersaaruteqarpoq. Suummi taava? Assigiinngillat, taasinnaavara qanittukkut aallartittussaavoq mindfulnessertitsineq. Una atuileqqinnginnissamut tunngatillugu sungiusartarneq massakkumiinnissamik eqqarsaatit aqussinnaanissaannut misigissutsit sumiinnersut ujartulaarnissaat. anersaartorfeqalaarluni sungiusarnissaq taanna. Aallartinnialernermi tassani ilualliortoqarsinnaasarpoq. Sungiusimanermi aamma ajoratsigu ulluinnarni unilaarnissaq, massakkumiilaarnissaq, eqqarsaatitsilaarnissaa. Aap. Taanna aallartittussaavoq. Qallunaatut annertunerusumik ingerlasussaavoq kisiat aamma kalaallisut ingerlaartitsinissarput ujartorumaarparput. Aap. Allanimmi qanoq Allanik aamma soqassava? Aappariit, aappaannaasut atuisuuppat imaluunniit tamarmik atuisuuppata aappariit nukittorsarniarpagut sullissisinnaanissaannut ilaqutariit aamma. Uani aamma qaammat una sulisut marluk Danmarkimut aallartussaapput sullitagullu. Suleqatigisartagarput Odensemiittoq, Center for Ludomani, taakkuugaluarlutik pikkorissariartorlutik katsorsartikkiartortut ilagalugit ingerlaarlutik. Uatsinni aamma taanna sungiusaataasussaagami nukittorsarlunilu. Pikkorissarneq taanna tamatigut ingerlanissaa ujartortuaannarparput. Sullitagut ajunngitsumik sullinnissaat pingaartikkatsigu. Aap. Ja. Uani naggataatigut isiginnaartoqarsinnaavugut massakkut aqagutaarlutik imernermini qatsussiivissut. Qanoq kajumissaarusussinnaavisigit tamassi, Nivinnguaq? Uanga kajumissaarusussavakka, inuunermini akisussaaffik nammineq pigivaat. Tassa 18-ileereersimagaangatta inersimasutut isiginiarneqartarpugut. Taava tassani uannut isiginiarneratutsissagaangakku, uangaana suna ajornartorsiutigigakku taamaattoqartoq. Taamanikkut imigassaq ajornartorsiutigalugu paasigakku, siunnersuutit uannut tunniunneqartarnikut nammineq takkussuuteruusaarput. Nå, ajornartorsiuteqarama aana siunnersortittarsimasunga. Taavalu qanorluunniit ajornartorsiuteqartigigaanni, qanorluunniit naleqanngitsutut misigigaanni ikiortissaqartuaannarpoq. Taarsiorsuaraanni qaamaneqartuaannarpoq. Nammineq aalajangiinnassavarput qanoruna angusaqarniartunga. Nå, tunniutiinnaqqaannassaanga imaluunniit alloriaa una tigussavara. Aap. Taakkuunerupput ingammik nammineq akisussaaffik tigunissaa. Torrak. Pini illit qanoq kaammattuarusussinnaavit? Siullermiuna nassuerutigissallugu imerajuttuulluni anninni ajulernartoq nassuerutiginninnissaq. Sualummik aamma taanna soorlu ikiortissamik ujartuinissaq. Soorlu piareersarujoqqaarluni qamani aatsaat saaffiginnitarneq. Soorlu nalunngilarput inuit tamatta saaffiginnittartugut una ikiortissarsiorluta kanngunanngilaq. Ilinnut una ikiorniarlutit saaffiginnittutit. Torrassuaq. Poul, illit imerneq ajorputit imaluunniit aamma illit kisissaapput ukiumut. Ja. Ilaa. Aamma katsorsartissimanngilatit, ja, imernermik ajornartorsiuteqanngilatit. Ja. Taamaattoq aamma kaammattuarusussinnaassaatit. Ja. Ja. Tassa pinngitsuusinnaajunnaarsimagaanni imigassamik ikiaroornartumik imaluunniit aningaasanoornermik unitsikkusukkaanni kammalaatit ilaquttat Facebookeqarpugut, saaffiginnigit, pisariaqartitsiguit saaffiginnigit. Oqaatigisaatut nukissanik ujartuinartorujussuusarpoq, piareersaqqaarsinnaasarput, piffissaqqareruit saaffiginnigit. Aap. Poul Møller Heinrich, Nivinnguaq Egede, taavalu aamma Pini Bernhardsen. Qujanarujussuaq takkussinnaagassi aammalu tamakkuninnga paquminarsinnaasunik ammasumik oqaloqatigiissinnaagatta qujanaq. Massakkut utoqqaat sullinneqarnerat saassavarput. Tungiuisartutut angerlarsimaffimmilu ikiortitut ukioq manna januaarimi aallarterlaaq Jensine Lundblad Nuummi utoqqaat illuannut pulaagaqartoq malittaralaalerparput. Utoqqaat illuanni pulaariartulerpunga. Makitsinnikuugama decembarimi akeqanngitsumik pulaartagassannik. Utoqqaat illuanni pulaartassavara sapaatip akunnerani ataasiarlunga. Ullaaq pingasunngornermi januaarip ulluisa sisamaanni Nuummiu Jensina Lundblad Nuummi utoqqaat illuanukarpoq angut utoqqaq pulaarniarlugu. Taamaaliorsinnaalernera aallaaveqarpoq nammineq piumassutsiminik siorna ikiuisimanera. Aallaavittut isumassarsiattut aallartinnikuuara 93-imi ukiulik ikiorakku. Sila ukiuusoq siallernikuusoq, Brugsenip tungaanut bankiminngaanniit ikiortissarsiortoq. Eqisimaarpara ikiorpara. Taava pisiniarfilerissuppara. Issiaqatigalugu oqaloqatigerujoorpara Brugsenip qulaani. Taxanullu ikinissaata tungaanut tassa ikiorlugu. Kisima aallartissuunga, aallartippunga, kisianni tassa kommuniminngaanniit utoqqaat illui socialimiillu pulaartagaqarnissara aftalernikuuarput, kisianni imatut suli imaattuliornikuunngilagut, tutsaqarfigiumaarpaannga. Tutsaqartarumaarput. Inuppassuit soorlu ernutaasut, meeraasut, tutsaqarput. Aanartik immaqaluunniit ataatartik pulaarsinnaaneri. Aamma amerlasoorpassuit ila ulluinnarni piffissaqarfigineqarneq ajugami. Siunertaraara, ukiut nutaat aallarnerfigalugu aallartippunga. Siunertaraara angerlarsimaffimmi kiserliortut pisariaqartitsisut, illulerissussaappata illulerissullugit, pisiniussassappata pisiniullugit immaqaluunniit pisuttuaqatigalugit, pisiniullugit, pisiniaqatigalugit. Haluunnguaq. Hej. Pulaarumanikuugakkit immaqa qulinut. Ja. Ila. Kutaa. Qanoq ippit? Aa, taali. Isertoqarneq ajorluni itugassaqoq. Nuliagut ikinngukkaangatta pulaartoqarneq ajorattugu. Nipaattugu. Saa. Sumi peroriartorpit, suminngaanniit? Tassa uanga ussingiugaluaq. Aa, aap. Aallartuugami. Taava apersortikkuma tassa. Inuianni inulerinermi sullinneqartut piffissaqarfigineqaraangamik soqutigineqartutut misigisaramik. Tamatuma kingunerisaanik qiimmattarsimagamik soorlu uani uppernarsarneqaannartoq. Qujanarlu pulaarsinnaagakkit. Sapaatip akunneri tulliani aggeqqikkumaarpunga. Immaqa piffissaq tassa taamaalinerani. Ila. Tuppallernartuaannarpoq aamma ikiuineq uanga pingaartittarakku. Tuppallernartuaannarpoq aamma takusinnaallugu qanoq qujaniarnera annertutigisoq ila, qujaneq annikigisaraat kisianni soorlu ikiorneqarneq qujassutigersuaraat tuppallernartuaannarpoq. Pulaarneq naammasseqqammerpoq. Tullianimut pulaarnissaq pilersaarusiorparput. Utoqqaat illuanni takornariarterujussavaanga, ajattarujorumaarpara. Tassa angalaarusaariarluta, imaattoq. Inaannut isersimaartarfimmulluunniit pilluta oqaloqatigeerujorumaarpugut. Jensine Lundblad, tamassa. Qujanaq. Oqaloqatigeerujorumaarpugut, taama oqarputit. Suna pillugu soorlu oqaloqatigiissinnaasarpisi? Tassa pulaarakku qanga Nuuk, ullumikkullu Nuuk eqqartorparput. Qanoq allanngornikuutiginera. Aalisarneq, angalaneq aamma qanoq allanngortiginikuunera tassa eqqartorparput. Tassa utoqqaap nammineq oqaluuseriumasaa aallaavigisarpiuk imaluunniit aalajangersimasumik pilersaarusioreerlutit takkuttassamaarpit? Tassa pingaarnerutippara ila suna annikkusunneraa, nammineq pisariaqartitaa naapertorlugu. Jensine, tassa januaarip aallaqqaataani namminersortutut aallartipputit. Ullut qulit, ullut quliinnannguit ingerlanerini misilittakkatit maannamut suuppat, qanoq ippa? Ja, tassa kiserliortut naammattoorpakka pisariaqartitsisut, utoqqaat illuaniugaluarpat, utoqqaat illuaniunngikkaluarpat pisariaqartitsineq annertoorujussuuvoq. Aamma oqaasinnguisinnaavallaanngitsut ila kiserliorlutik pisariaqartitsillutik aamma takussaavoq. Sumi tamaani. Imaat. Kiserliortut tassa kisimiittut, ilaqutaqanngitsut naammatut. Assersuutigissagukku ila anaanaga. Ataatagalu najorput ukiorpassuarni, ukiut 53. Ila ataataga peeruppoq. Anaanaga takuaa qanoq kiserliortigisoq, ila kiserngoruteriataarpoq illup iluani. Pikkunartorsioqaaq, kisianni qujanartumik oqaasinngorpaa nammineq. Sianerfigivaanga oqarluni kiserngoruteriataarpunga kisimiikkusunngilanga. Ila kiserliulerneq aamma inuttut qanoq oqimaatsigisinnaanernut takuara, takunikuuara. Taava anaanat taamatut annissimmat illit qanoq iliorpit? Annerpunga, ila nalligiummerujussuarpara. Ingerlaannaq ornippara kisimiikkusunngimmat. Aamma anaanagaannaanngitsoq qanorluunniit aamma allaqartoq taamaattunik, ila pisariaqartitsisuni. Uani ilanngutatsinni oqaatigaat utoqqaq Brugsenimiit bankimukarniartoq ikiorsimallugu, taamatullu ikiuininni una isumassarsiarisimallugu. Taamatut aallartinnissat namminersortutut. Kisianni eqqarsaatinninngaanniit piviusunngortitsinermut aqqussua takusinnaavoq, ilaasa ukiorpassuit eqqarsaatigerujoortarpaat nikinngitsoorlutilli. Kisianni illit aqqut atukkat qanoq issimava? Ja, tassa eqqarsaatigilerneraniit allattuillattaarujoorpunga. Maluginiartalernikuuara ila soorlu Brugseniluunniit aqqusaaraangakku qulaanut pisiniarlunga. Isersimaartut ataatsimoortut, ila inussiarusulluta ataatsimoorrattut. Tassa maluginiakkami ilaat taakkua utoqqaat. Tassani tassa ingerlarsorujoorpunga allattuillattaarlunga kommuni saaffiginnillunga. Saaffiginninnera assut tassa oqinaarpara tassami ikiorluarneqarsuarpunga. Taavami qanorpiaq ikiuisarnissat takorloorpiuk? Ja, tassa angerlarsimaffimmi pisariaqartitsisut, ila immaqa illulerinissaminnik killeqartorujussuanngornikut, ila isigiarsuttorujussuupput, ila piginnaasai uagutsitullu piginnaasaqarunnaarnikuupput. Ikiorlugit eqqiaassullugit, oqooqiliitaarsersorlugit immaqa soorlu pujoralaajaassullugit. Taamatut. Pisiniarusuppata, immaqaluunniit pisittuarusuppata. Ja. Ilaasa aamma soorlu takullugu NemID aamma soorunami. Aap. Ja, teknologi, ilungersunartorsiorfigisimagaa. Suu. Soorlu tamakkuninnga. Aap. Ja. Aamma anaana assersuutigiinnarsinnaavara. Aap. Ila. Anaana 75-inik ukioqarpoq. Teknologi naluaa, suna tamaat naluaa, Facebook naluaa, kisimi tusartarpaa aqqutigalunga ila naluaa qanoq atussanerlugu. Ullutsinni suna tamaat nutaanngoraluttuinnartoq utoqqarpassuit malinnaanngillat, tamakku tungaatigut, aamma ikiortariaappata soorunami. Aamma telefon atorunnaarneqarnerit taakkua. Taanna ikiornikuusaartut tassa oqarami ilakkami qanoq attavigisalissavakka. Aappi. Mobiili naluakka. Aappi. Soorlu tamakkuninnga ikiuisinnaavutit. Aap. Aja. Pisortat kommuni hjemmehjælpereqarpoq angerlarsimaffimmi ikiortitut sulisut. Kisianni aamma tusaamavara tassami ikilisartut. Aammalu sivisoorujussuarmik immaqa ataasiinnaq sulisimasoq. Ila takorloorsinnaavarput pisariaqartitsineq qanoq annertutigisoq. Illit sullissinerit, hjemmehjælperillu taakkua sullissinerat, assigiinngissuseqarpat? Aap. Uanga plejetaqanngilaq. Ila, angerlarsimaffimmi ikiuineq taanna kisimi ingerlatissallugu aallartippunga. Aap. Kisianni tassa, Pleje isumaqarpoq tassa inuttaa soorlu uffarlugu. Aap, tamakku. Tamakku kuivi. Tamakku ilaanngillat. Aap. Aap. Arlaatigullu nakorsaatitorpata immaqaluunniit timiminik pisariaqartitsippata. Aap. Taakkuunngitsut. Taakkuunngitsut. Aap. Isumaginninneq. Aap, isumaginninneq. Aap. Ja. Ja. Pisariaqartitsineq annertuva qanoq ippa? Ja, pisariaqartitsisut amerlaqaat, piginnaasakilliartorneq aamma amerlasoorpassuit malugisimagaat. Ornitsittarpunga qujaffigitillunga. Nalusakkaluunniit aamma ila ornittarpaannga qujaniarfigalunga. Pisariaqartitsineq angisoorujussuuvoq. Aap. Nunatsinni aamma Nuummiinnaanngitsoq sinerissami attavigineqaqattaarpunga avannaaniit, kujataaniit, qanoq isumassarsiaq aallartissimaneriga. Aap. Aamma utoqqarnut sullisserusuttorpassuupput. Ilumut. Taamaalillutit aamma sulisoqalissaatit. Aap. Aja. Taamaappoq. Aja, tassa anguniakkannut ilaavoq. Aap. Aap. Jensine, soorlu paasigiga ilaqutaasut aamma utoqqartaminnik isumaginnittussatut saaffigisaraatsit. Tassa utoqqaat kisimik saaffiginninneq ajorput. Aap. Ilaqutaasut aamma. Aap. Ilaqutaasut soorlu immaqa ernutaasut meeraasulluunniit, Facebookikkut takusimallugu, sideqartunga aallartissimasunga utoqqartatta kalerrittarpaat aamma tassuuna aqqutigalunga attaviginnittarput. Aap. Aap, immaqaluunniit utoqqaq nammineq piumappat, normora tunniullugu utoqqaat uani saaffiginnittarput. Aap. Aamma soorunami akeqarpoq, namminersortuuvutit akeqarpoq. Ilaqutaasut akiliinissaminnik isumaginnittuusarpat aamma? Ja, ilaqutaasut, meeraasut. Piumassuseqarpat, aap, akiliinissaminnik? Aap. Aap. Taavalu aamma utoqqaat namminneq akissallu aamma tassa namminneq. Taavalu ila ernutaasut meeraasullu aamma tassa. Lars, isumasioqatigiinnermi suna pingaarnerutillugu oqaaseqaatigaagit? Imaat Ilulissaniillunga sianerfigitippunga Carsteniminngaanniit peqataasinnaanerlunga. Taava ingerlaannaq akuersivunga aamma periarfissatsialaasorigakku una taava Nuummut tikippunga ataasinngornermi ullaakkut. Taava qulaaluan quleqeqqa iserfigivakka tassa ataatsimiilereertut kingusinaalaarlugit immaqa halv timeinnguaq. Taava tassani peqataallunga aallartippunga. Mittarfimminngaanniit torrutiinnarlugu. Suu, tassa check-inninngilangaluunniit isiinnarpunga ataatsimiittoq. Ja. Kisianni tassa saqqummiivutit suliniuteqarsimasut, sulilu suliniuteqartutut. Suummi taava saqqummiuppigit pingaarnertut? Uanga nammineq inuttut atukkakka meeraaninninngaanniit massakkumut killiffiga saqqummiuppara. Taanna assut tigulluarneqarpoq aamma peqataasut, tuppallernarpoq, naammassigama oqalugiarninni. Tamarmik nikuillutik pattaapput, nersorpaanngasoq taamannak saqqummersinnaasunga kanngusunnagaq inuunerma ingerlanerani pisunik oqaluttuarsinnaagama. Taanna assut attortissutigivara aamma. MIO-p nersornaaserpaatit 2022-mi pilluarit. Qujan. Tassa ilaatigut uterfigiumaaratsigu suliatit allallu. Imminut toquttarnerup akiornissaanut suliniuteqarninnut tassa taamatut nersornaaserneqarputit. Suna aallaqqaataasimava taamatut suliniuteqalerninnut? Ilulissaniilluta sianerfigitippunga, nalunngisara massakkut suleqatigisartara Christian Møller uangalu imaluunniit innersuunneqarsimagatta, annaasaqarsimaninni uanga taava taanna ilagisartara imminut toqoriartarneri. Taava Ilulissani aallartippoq saqqummiisarnigut atuartuninngaanniit innuttaasunut. Taava taassuma ingerlanerani MIO-p sianerfigivaanga peqataasinnaanersunga Qamani projektimi, inuusuttut katersoqqullugit Ilulissani peqataasinnaasut. Taanna qaangiivillunga akuersinikuuvunga aamma uummateqarfigigakku taanna imminut toquttarneq akiorneqarnissaa. Taava tassanngaanniit aallartinneruvunga taamannak suliniuteqarninnut aamma iluaqutigisaqaara inuttut, Qamani projekti naammassinikuuvoq aamma saqqummereernikuuvoq, maani premiererneqarpoq, Ilulissani aamma premiererparput. Torrak Larsi, uterfigiumaarpatsigit ilaatigut suliniutit Qamani eqqartulaassallutigu. Massakkut siunissami ilaqutariit toqqissisimasut, eqeersimaartut aamma asannittut taamatut qulequtalerlugu meeqqat inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoq Mimi Karlsen isumasioqatigiinnissamut aggersaammat tassa peqataasut ilaat isumasiulaaratsigit takulaartigu. Siunissami ilaqutariit toqqissisimasut, eqeersimaartut asannittullu qanoq iliorluni anguneqarsinnaanerat pillugu ataatsimut sammivilimmik anguniarnera Nuummi isumasioqatigiissutigineqarpoq. Tassa atuarlunga aallartereerpunga, tunniutiinnanngunnissami anaanaga oqariartuuteqarnikuuvoq. Isumasioqatigiinnermi saqqummiisut ilagaat inuunertik taamaatinniarlugu isumaliutilinnik ikiuisartoq. Ikiuisalernerminilu aallaavigaa nammineq inuttut aqqusaakkani imaannaanngitsorsuit. Taamani saqqummerninni aamma pingaartitara annertoorujussuuvoq ilaqutariittut nuannersumik inuuneqarnissaq. Taanna pigisorujussuusarpara, nammineerlunga peroriartornera eqqarsaatigissagukku annertuumik aqqusaageqarnikuullunga. Taava inuuneq ajunnginnerusoq ujartorlugu qanoq tuunguna iliuuseqaruma, qanoruna ilioruma ilaqutariit peqqissut angusinnaanngikka. Kommunalbestyrelsimi qinikkat taakkua ilaarrapput. Taamaammat taakkua inuit inunnik ikiuinermik aammalu saaffiginninnermik taakku imaat suliaqartuupput. Tassalu taakkua ilaa makku saqqummiutarpassuit assigiinngitsut sulinerminni atugassaat. Ilaqutariit toqqissisimasut pilersinniarutsigit tamatta assigiinngitsunik suliaqarfinni tassa suliarisassarput. Taamaammallu uani erseqqarissorujussuupput suut assigiinngitsut saqqummiussarneqartut, suliffitsinni angerlarsimaffitsinni assigiinngitsunik qanoq atussavagut. Tassa taanna, tassani tamanut tunngaviliissaa taanna. Inuk toqqissisimasoq, eqeersimaartoq asannittorlu imminut toqunnavianngitsoq naluneqanngilaq. Inoqarporli qamuuna sanngiitsunik, sanngisuunngorusuttunik tusaaneqarusuttunillu. Qulequttamut eqqarsaatigisorujorujussuugakku. Meeqqat Illersuisoqarfiata MIO-p isumasioqatigiinnermi saqqummiuppaa suliaq qamani. Nunatsinni imminut toquttarneq pitsaaliorniarlugu inuusuttut innersuussutaannik imalik. Inuusuttut peqataatillugit tusarnaarsimavagut. Taakkulu innersuussutit 40 tunniussimavaat. Tikinneqarlutik tusarneqarsimanngitsuugunik, saqqummersimanavianngikkaluartunik. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq maannakkut innersuussutigisimasaat tassa imatut paasillugu tusarnaarneqarsimanerat atorlugu periusissiornermi suleriaaqqinnermilu atorneqarnissaat taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, kisianni tassa taannaana nikitsissagutta inuit pineqartut peqatigalugit sulinngikkutta nikingaarnavianngilagut. Torrak. Lars, suliniutit taanna qamani ilaatigut aamma uani eqqaaneqartoq ilanngutassiami. Qanorpiaruna ingerlakkit? Ataatsimoorluta taanna ingerlapparput, Aviaajakkut MIO-mi taakku suleqatigiit taava aamma peqataallunga. Taava inuusuttut taakkua imaluunniit anniaatigisatik imminut toqussimasunut annaasaqarsimallutik oqaasinnguinikuunngitsut taakku peqataapput, taava tassani suliaqarnitsinni saqqummeqqaarpunga uanga tassani suli oqallisilinnginnitsinni qanoq pisoqarsimanersoq taakkunani inuusuttuni. Saqqummeerama oqaluttuareerama angutitatta ila oqarpalukkami Larsi oqaluttuarmat aatsaat oqaluttuarusulerpunga. Taava qamani ikittoqarami taakku angutinukua aamma toqqasut immaqa atorluarneqarsinnaavunga, taamani saqqummeruma imaassinnaavoq aamma ikiliartortut. Tassani qamanimi suliarput annertoorujuk iluatsilluartorlu assut tulluusimaarutigaakka taakkua peqataasut qamanimi. Tassa taakkuupput uanga nammineerlunga tassami tikikkusutakka inuit ammarsinnaanissaat taanna. DR-ip piviusulersaarusiaanut pissanganartumut saassaagut. Tunu Avannaarsuani Siriusimeersut Inuilaarsuarmi 1950-imili nakkutilliilerput. Nakkutilliisullu pinngortitarsuaq peqqarniilluinnartoq issilluinnartorlu sullivigisarpaat. Tunu Avannaarsuani ukiut 70-it sinnerlugit nakkutilliisoqartalermalli 300-nik amerlanerusut maannamut nakkutilliisareersimapput. Siriusi pillugu piviusulersaarut nangeqattaartoq DR-ikkut aamma DR TV-kkut aallakaatinneqallattaavoq. Åh, hun er klar! Sirius Patrulje pillugu isiginnaagassiortup Lasse Rahbekip piviusorpalaarnerpaamik isiginnaagassiornissani anguniarlugu Issittumi Inuilaarsuarmi ukiuni pingasuni filmiliorluni inuuneq misilippaa. Piviusulersaarumiittoq Siriusimi 1970-ikkut aallartilaarneranni nakkutilliisut Stig Palm, Finn Egeberg, Henrik Friis kiisalu nunatsinneersoq Alfred Olsen peqataapput. Angutimmi taakkua Siriusimi Inuilaarsuarmi nakkutilleeqataanissartik soqutigilluinnarsimavaat tulluusimaarutigalugulu. Jeg var meget stolt. Min hjerte bankede af stolthed. Inuilaarsuarmili nakkutilliineq peqqarniissinnaasartoq 1971-imi nalaanneqarpoq. 1971-imi januaarip sisamaanni igasoq teknikereerlu qamuteralinnik Daneborgimiit, tassa silasiorfimmiit Siriusillu angerlarsimaffianniit aallarput. Aqqutaanili aappaa ajunaarpoq aappaalu qerutsitersimalluni. Pisorlu pillugu Alfred Olsenikkut annaassiniarnissartik pillugu nalunaarfigineqareerlutik marlunnik qimussilisarlutik unnuakkut aallarput. Og derfra så startede hele maskineriet. Qaqqatigut ullut marluk ingerlaareerlutik Alfredikkut illuaqqap ungasinngisaani qasuersaarumallutik tuperput. Sunaaffa Siriusikkut nakkutilliisalerneranniit oqaluttuarisaanermi ajutoornerit annersaasa ilaat pisussanngortoq. Pludselig så revnede vores telt. Unnuakkummi Piteraq peqqarniinnerpaalluni annguppoq, ullaakkullu anorimit toqqit aserorneqarput tigitaallutillu. Nakkutilliisullu Singaporeminniittut Piteqqamit ulluni marlunni soriarsinnaajunnaarsinneqarput. Angutit annaassiniariartortitat sininnaveersaarlutik ilaatigullu imminnut oqaasipiluullutik eqeersartariaqartarsimapput. Naallu ilaat qerussorsimagaluartut akunnerminni suleqatigilluarnermikkut annassimapput. Alfred Olsen, tikilluarit. Pikkunaq isiginnaarlugu taanna aamma tamaat. Qanoq misigaajuk, tamakku tamaasa takoqqillugit qaffakaatitsisimassaatit taamanernissanik? Ilaana imaat, sakkortoorujussuuvoq taamatut ukiuni 53-ini kingumut taamatut takoqqillugu. Aamma ikinngutit taamanikkut qerrussuullutik ajutoortut aamma taamatut anniartut, aatsiternerani anniartut eqqaallugit aamma imaattoq. Annernarpoq qamuuna aamma taamanikkut Margaret Henrik qalleqqaakku imaat siniffipput singinnissaata tungaanut qerruttarami qummut anorersuaq issilu sakkortunermik. Taava seeqqukka aamma uanga qerrussuukkamik, oqaluttuarnerni aamma anden grads forfrosning qallunaatut oqartarpunga. Aa, ajunngilaq. Imaat taamaalillutik aamma pullattorujussuanngorlutik pisussinnaanngingajallungalu taamanikkut. Kisianni inuusuttorsuugatta, nukittoqigattalu imaattoq. Apuuffissatsinnut apuuppugut naggataatigut. Seeqqutit massakkut qanoq ippat? Tassa nakorsaq oqarnikuuvoq utoqqaliup malugiumaarpasi. Tassa ukiut tallimat utaqqisimasoq seeqquma iluarsaannissaat saamerliup. Aa. Taava Danmarkimut 2020-mit nuukkatta. Nakorsiarama tassa oqarpoq: Aamma taama sivisuumik maani utaqqinavianngilatit. Qaammatit pingasut qaangiuttullu tassa nutaamik titaniumimik seeqqutarpunga. Aa. Massakkut arpattarpunga timera aalatinniarlugu. Issaakkuuguama taamaattussaagama. Aa. Ii, Alfred. Inuit uagutsitulli aamma attortitsigipput. Una isiginnaaramikku. Qanoq qisuariarpat, paasisaqarpit? Tutsiuttoqartarpa? Tassa inupparparparujussuaq uannut allapput. Suli ila akinngilakka, immaqa aamma angumernavianngilakka akinissaat. Kisianni tassa qujarusuppunga taamatut allattunik kusanartunik allattunik aamma ikinngutikka ilaasut aamma tassunga qujatissavakka. Taavalu aamma inuit seriøsimiittut seriøsimasullu qujatissavakka taamatut malinnaallutik aamma taamatut allaaqarsimammata. Tassani tamaasa qujaffigisinnaannginnakkit qujavunga tassunga. Qullivugut aamma arlaqarluta. Illit qianngilatit? Suu, suu, tassa annanniarnermi immaqa. Piffissaqanngilagut imaattoq. Aap, aja. Suu. Aap. Una qallunaat oqaasia, der er ingen kære mor. Aap, suu, aap. Ila. Aja. Asannittumik anaanaqanngilaq tassuuna. Aap, aap. Suu. Imaat, tassani, tassa, qatsormat timerput tamarmi issorsimagami nikippajussinnaanngilagulluunniit. Naa. Taava niaqorput immaqa kisimi eqqarsarsinnaavoq. Imaat pilluta aalaniarluta Henrik qamutinut qaninnerugami. Imaat immitsunut sakattarluta. Imaat qamutinut taanna qaqigami. Siniffipugut tamarmi qerrussuunnikuugami. Imaat, anori singissartuisagut. Aa, imaat qerivillutik. Isaannginiassammat tamaat qeritinnikuugatta makkua tamaat qeritillugit. Imaat uunga tamaat Aap, aap. qerrutillugit. Imaat, qaqisinnaanngorami imaat nassatatsinnut. Nassaratsigu aamma imaat siniffipoq, tassa tuttuami. Ima ililluni. Suu, tassa. Taamaaliupajuusalluni aamma qaqiniarsimassaaq. Suu. Tassami taamaappoq. Nukeqannginnatta. Taava. Ja. Tassunga siniffipput pulalluni kissassaqqaarluni aatsaat uagut tassa aalaniarsarisugut. Taava imaattoq. Kimmarlugu siniffipput putusimagamiuk taava tassani imaattorsinnaanngoriaramiuk. Qamutini nivingasoq, imaat savik sipillugu tassa. Anillassinnaanngorami taava qannerugami sipigamiuk taava uunga illuanut saakkama stige siniffipput. Taava illuatungaani aamma fiskekræb. Imaat siniffipput siillugu. Taava tassa paarngulluta qamutit napariaat nivinngarluta. Timerput imaattoq. Aatsaat aassipajaartutut ilermat imaattoq. Aammillu quersortorluta. Tassami blærigut tamarmik ajortinnikuugamik imaattoq. Ila uku. Makkui tamarmik. Naa. Tassani isumaqatigiippugut ukua imaattoq. Fisker Stigilu qeqqussunnikut. Qeqqussimagaangat soorlu ima manngertigaat. Qimmitit tigullugu, piluttorlugu qimussersinnaannginnamik. Pisunniaritsi taakku illuarpammat. 5 kilometer missaanni. Taava pisullutik aallalersut. Pileriallarparput Stige støvleqanngitsoq. Maluginngikkaa. Taava tassuuna imaattoq. Marklorsiorsuit støvler ateriarlutik. Stige tassa isigai takuagut. Suu, ilaa aallakaatitami tassani. Fiskerimi taagorparput. Aap. Fenigibjerg. Marinininngaanneersugami taanna. Taava Fisker. Aap. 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 Ja. Taava tassa taakku. Støvleqarani. Suu. Takuleriallarassuup støvleqarani inuttaat maluginngikkaa. Suu, eqqanassaraluttuaq, ja. Suu. Aap. Imaattoq. Taava tassami taakku pisup uagut timerput aalasinnaanngorteriarlugu qimmigut aamma ullut pingasut nerinikuunnginnamik. Qimmigut neriseriarlugit taavalu slaghold to imaattoq. Qimmit aamma neriseriarlugit. Taakku slaghold to uanga slaghold fem. Femmiugassi illit Hennerillu. Suu, ja. Taava Stigikkut Fiskerilu imaattoq. Slaghold to-ugami. Taakku qimattariaqaratsigit aamma nerisilluariarlugit. Taava iluatsiimigatta tassami pisuttaleratta immaqa paarngunangajavilluta. Taava qimmigut pituttoriarlugit imaattoq. Taakku malillugit aallarpugut. Aallalerluta taakku oqaatsigut aamma tiguara. Naparissanillu nivinngarlugu. Taava tassa qoorsuugami illuarasut panganiilluni. Qoorsuakkasi atorlugu qaqivugut illuarat aatsaat tikikkaat. Taava tassa tamarmi apummi ulikkaartoq. Taava uanga uuntuersmaaniuma taanna sapaatip akunnera qimmit. Tassa qanoq isumalik? Silamiittuugama qimmillu isumagalugit, nerisassallu isumagalugit, qimmillu. Qimmit isumagakkit pituttorlugit taava taakku ilagut aputaajaallutik aallartittut. Nivaataqartarami illuaqqani ima taava aamma qamutitsinni nivaattarami. Imaattoq. Tassa naammassigama iserama imaattoq. Petroleum imaattoq. Qullit. Aap. Primusiusaasannguit. Naamik, taakku. Naamik. Imaattukasiit. Aa, qulliit, aap. Alaatiinni. Aap, aap. Nukai. Aap. Ikissimagaa taava aamma imaattoq. Kissarsuutit amarsuartortoq ikissimagaat kissalereersimasoq. Illuaraannguugamimi siniffik ataatungaani sinissinnaavoq. Ataaseq nerriusaarakasivoq qaani. Ataaserlu aamarsuit puuani qaani issiasinnaavoq. Oo. Tassa illuaraaraaraannguaq. Suu, tassa. Oo. Qanga normiut 30-kkunni immaqa qeqqanamissaani normiut piniartut illuliat. Tassani iserpunga. Fiskeri tassa olielampimi assani. Assut kissassarai. Aap. Iserlungalu qiviaraminga: Alfred, det vil være dejligt med en engelsk bøf. Taava qiviariallarpara: Ja tak, dine hænder brænder. Assani ikumasut malugisinnaanngillat. Suu. Uuma ila arraa. Ja. Taava tassa imaattoq. Oo. Tassani naammassippoq piareerpoq illu panerpoq iluataarami. Matullu, matusinnaanngorlutik. Tassa nannut imaaliallaannarlugu isertarami tassa taava. Ai, suu. Ja. Imaat, taava tassani siullerpaamik suliassarput tassa attaveqarfigalugu stationerput. Aap. Ajortoqartoq døgni qaangiukkaangat timmisartoq aallartarami Tunumut. Ujaasiartortuni. Atortunillu. Atortunillu nakkaatitsisinnaalluni. Taava attaveqarfiginiarlugu uagut raatiorput ajortissimasoq. Taava taanna Stigikkut raatiup qujanartumik nassarnikuugakku taanna iluatsillugu. Taava stationerput aamma Dannebrogimi sakkutooqarfipput imaattoq. Attaveqarfigisinnaannginnatsigu. Taava suna attaveqarfigisoq? Qujanartumik Værstationimi telegrafist Vilhelm Rasmussenimik atilik. Massakkut Savalimmiormioq, Qaqortormiuvoq massakkut. Taanna aamma inuusuttorsuaq. Radioamatøriugatta tusaasimalluta akiamissigut. Taava pilerpoq imaattoq. Sirius Radioqarfiani antenne qulli halvanden meteri napparutit anorersuarmik nallorsimasut. Iluarsaakkaanngooq. Taava pivarput imaattoq. Nalunaarfigiartoqqullugit. Sumiinnersi pillugu. Sumiittuut taava qanoq pisoqarsimasoq. Taavalu qimussinnik marlunnik ornissagaatigut. Taava ikioriartussagaatigut. Taavalu nalunaarfigissagaat pisortaqarfipput imaattoq. Atortut. Amigaateqartut atortunik. Tassa siniffipugut allallu. Amarsuit, petroleumit tamakku. Nå. Taava tassa ulloq taanna aqaguani imaattoq. Siullermik tassa aatsiterlugit imaattoq Stigikkut fiskerilu aallartippagut. Imaattoq. Illuaqqami tassani. Suu. Imermik pilersitsisinnaagaluarpugut imaattoq igaarannguami. Apuatsillugu taava imaattoq. 37 grader missaani. Kisianni isigaa tassunga pisinnaannginnami. Imaattoq kissarsuutit eqqaani amaartuinnanngortillugu kissarsuut imaattoq tassa aatsiterput. Taava takorloorsinnaavatit immaqa aakkamik uunga imaaliguma amia tamarmi soorlu ballonipavunga. Imermik ulikkaarlutik. Tassa taamatut aapput. Imaattoq. Aamma oqarsoraakkit anniartut isiginnaarlutik. Anniarneri ajornarpaavoq. Ila soorlu massakkut soorlu una imaalilluni nutsinneqarluni. Annernartumik. Aappi. Ja, ja. Imaattoq. Tassa taamatut taava tassa aqaguani timmisartoq attaveqarfigilerparput, qulaakkami tassa attaveqarfigilerparput. Taava oqaloqatigereeraat illuaqqap nalaanut pigaanut tusaasinnaannginnatsigu. Taava isumaqatigiippugut Stigi pingasoraarluni ittoortartassagaa imaattoq. Taava kiallassaalerlugit nakkaatissagaat atortussagut. Taamaalillugu Henrillu uangalu pisinnaanerugatta anilluta katersarpugut. Kisianni imaattoq pingaarnersaasa ila petroleum allallu amarsuillu qoorsuarmut takanunga tukkami tasamunga. Ungasissumut. Tassa tasamunga, tasamunga. Ja. Ungasissarsuunga immaqa 50 meter aamma. Nå, aap, aap. Uangalu kisima pisulluarsinnaagama aamma taarmut tasamunga ammukarpunga. Qaammartartoraalassarlugu. Taava petroleum amarsuillu. Maaliorusaarlugu. Ko atugareerikkatit aamma eqqarsaatigalugu ila pikkunarsimassaqaaq. Taava tassa. Taava imaattoq. Apuuppakka illuaqqamut. Tassa imaattoq imminnut aqaguani Danneborgiminngaanniit imaattoq qimussit marluk takkupput. Qujanartumik aallakaanngitsut suli. Tassa januaarip naanerani taavalu februaarip aallartilaarnera aallakaasaratta juunip tungaanut. Aatsaat tikeqqilluta juuni imaattoq. Naanerani. Uagut Henrillu piareersaratta taamanikkut angalassagatsigu Siriusip oqaluttuarisaanerani annertunerpaaq. 4600 kilometer qimussertussagatsigu. Kukku. Januaariminngaanniit juulip aallartilaarnera naatsorsuutigaarput tikissalluta. Ilaatigut. Danneborgimut pinngivillusi? Suu, tassa. Takorloorsinnaavat, nakkutigisaraarput Ittoqqortoormiut Ajunnaani 42. Taava tappunga Per Lane taava kimmut Holland imaat, qaannaa avannaaniittoq immaqa 2000 kilometer missaani. Tassa taakku område tamaat. Nakkutigisaraarput. Aa. Paasivara suli aamma ikinngutigiittusi. Tassa taakku. Inuunitta sinnerani imaattoq. Toqunissata tungaanut ikinngutigiippugut, naapittuaannarpugut. I 12. klokken 12. Vildsvinsstuen naapittarpugut serviceminngaanneernikut. Aa, aa. Tassa juullimut immitsinnut pilluaqquartarpugut pisinnaasut. Taava kunngissarput aamma ilagaarput tassani. Aa. 3 timer missaani ukioq manna. Tassa 22 uani. Aa, suu, sunaaffa. Suu. Aa. Taanna aamma soqutiginnittorujussuugami Siriuspatruljermut. Servicemiinnikuunngikkaluarpoq. Aa. Kisianni. Una aallakaatitassiaq. Qanoq isumaqarfigaat massakkut tamakkua imaattormata? Imaallaat aamma uagut paasisaqarpugut illit kisiat qanoq peqataasutut ippa? Ajunngitsorujussuuvoq. Uani, uanga pingaartinnerpaavara tassani suliami aallaqqaammulli aamma kalaallit oqalillunga aallaqqaammut nassuiaanikuuvunga kisianni ilaanngilaq. Taanna ajoraluarpoq piffissaq saanerani angumerineqarsinnaannginnami. Tassa uanga anguniarpara kalaallit inuusuttut akisussaaffimmi aamma tigusinissaat. Seriøsimiissinnaavoq. Sakkutuujulluni. Kisianni aamma pingaartorujussuuvoq aamma sinerissatsinni nakkutilliisut, umiarsuit aamma kalaallinik inuttaqartariaqarput inuusuttunik. Piginnaasallit, kaammattuut imaallaat kaammattussagukka, piginnaasaqartut qinnuteqartariaqarmata, suleqataasariaqarmata. Ilaasa toqu ajaperlugu misigisaqarsimanertik inuunerminnut allannguisimasutut oqaatigisarmassuk. Illit inuuninnut sunniuteqarsimava Siriusimiissimanerit? Inuuninnut assigiinngitsunik soorunami ilinniarfigaara. Inoqatinni aqutsisinnaaneq, suliffinni aqutsisinnaanermut imaattoq. Piginnaaneqarfigaara, unammillersinnaaneq suliassanut tunngatillugu. Aamma aqutsisinnaanermut tunngasoq aamma imaattoq. Meeqqani sungiusaanermi atortarpara inersimasunillu 70-ikkunni. Sisimiuni SAK-mi sungiusaasuusarami ukiorpaalussuit. Tassani inuit takusinnaasarpakka kikkut una piginnaasaraat ila. Imaattoq. Kaammattorlugillu. Aamma angusaqarluartarnerit takusarpakka inersimasunngoraangamik. Alfred Olsen, qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut taamalu pikkunartunik aamma oqaluttuulluta kaammattuisinnaagavillu. Nuanneq, qujanarujussuaq, ila alianaraluarpoq taanna eqqartugarput kisianni aamma tunniussisorujussuuvoq. Qujanarujussuaq. Aamma ingerlalluaqqikkisi nuliallu. Qujanaq, qujanarujussuaq. Sapaatip akunnera una illermut ilanngussimasatta ilaat taamatut takuteqqippagut, akunneq naalluarisiuk.